Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, diminta saudara-saudara berhenti daripada berkata-kata tatkala khatib sedang berkhutbah. Karena menurut tujuan hadis Rasulullah SAW yang telah diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu bermaksud, barang siapa berkata-kata tatkala khatib sedang berkhutbah, walaupun memperingatkan sahabat dengan perkataan diam sahaja sekalipun, niscaya silsilah pada sembahyang fardu Jumat. Maka dari itu hendaklah diam mendengar dengan taat menurut oleh keberkatan di dunia dan di akhirat insyaallah. Alhamdulillah qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya billahi wa qad wattaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhalladzina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Surah An-Nisa ayat 59 yang bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yaitu orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah dan berselisih dalam sesuatu perkara, maka adalah kamu mengembalikannya kepada kita Allah, yaitu Al-Quran dan Al-Sunnah Rasulnya, jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sedang umat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan keberkatan hidup di dunia dan di akhirat. Khutbah pada kali ini akan menguraikan tajuk hindari pahaman yang merosakkan akidah. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, Islam merupakan agama yang sempurna ajarannya semenjak diutuskan Nabi Muhammad SAW sehinggalah hari kiamat. Ajaran Islam yang benar ialah ajaran yang bersumberkan pegangan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aliran Al-Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Aliran ini berpegang kepada Al-Quran, As-Sunnah Rasulullah yang diamalkan oleh para sahabat, at-tabi'in, tabi'in dan seterusnya, disampaikan kepada kita melalui ulama-ulama mutabir yang disepakati oleh jamhur ulama. Hal ini dijelaskan dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dibacakan pada awal khutbah tadi dalam surah Yusuf ayat 108 yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, inilah jalanku, aku dan orang-orang yang menurutku, menyeru manusia umumnya kepada agama Allah dengan berdasarkan keterangan dan bukti yang jelas nyata. Dan aku menegaskan, Maha suci Allah dari segala i'tiqad dan perbuatan syirik, dan bukanlah aku daripada golongan yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sesungguhnya akidah yang benar ini merupakan tunjang utama bagi pegangan umat Islam dan merupakan perjuangan utama baginda Nabi Muhammad SAW. Perkara ini dapat dilihat menerusi kesungguhan baginda semenjak 13 tahun berada di bumi Mekah. Baginda telah berjuang dan berusaha mengubah kepercayaan masyarakat jahiliyah daripada penyembahan patung berhala kepada mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun begitu, pada hari ini dalam mendepani dunia tanpa sepadan ini,
umat Islam tidak terlepas daripada menghadapi ancaman pahaman dan pemikiran yang bercegah daripada sumber Islam tersebut. Dunia tanpa sepadan hari ini telah memudahkan lagi penyebaran ajaran sesat yang dikaitkan dengan nama Islam. Sesungguhnya sejarah kemunculan pahaman dan pemikiran yang menyesatkan ini sebenarnya telah berlaku semenjak zaman para sahabat lagi, dan usaha-usaha untuk menyelesaikan akidah umat Islam ini terus berjalan hingga ke hari ini. Hal ini dijelaskan dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah As-Saff ayat 7 dan 8 yang termaksud, dan tidak ada yang lebih zalim daripada orang yang mengada-adakan perkara dusta terhadap Allah, sedang ia diajak kepada memeluk Islam. Dan ingatlah, Allah tidak memberi hidayah petunjuk kepada orang yang zalim. Mereka sentiasa berusaha dan memadamkan cahaya Allah, yakni agama Islam, dengan mulut mereka, sedang Allah tetap menyempurnakan cahayanya, sekalipun orang kafir tidak suka akan yang demikian. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, sebagai penduduk Islam di negeri Johor, kita tidak terkecuali dalam menghadapi penyebaran pahaman dan ajaran yang bertentangan dengan pegangan Ahlussunnah wal Jamaah. Berdasarkan fatwa yang dikeluarkan oleh Jabatan Kuasa Fatwa Negeri Johor, terdapat beberapa pahaman dan ajaran yang bertentangan dengan pegangan Ahlussunnah wal Jamaah. Antaranya ialah pertama, ajaran Qadiani atau Ahmadiyah. Ajaran ini telah difatwakan oleh Mufti Negeri Johor. Ketika itu Allah yarham al-alamah Datuk Syekh Alwi bin Tahir Al-Haddad. Dalam fatwa tersebut telah diputuskan bahwa barang siapa yang mengikut ajaran Qadiani atau Ahmadiyah, maka bukanlah dia orang Islam lagi dan tiada lagi anggap daripada umat Islam. Antara penyelewengan ajaran ini ialah mereka mengakui bahwa pengasas ajaran ini, Mirza Ghulam Ahmad, ialah seorang nabi yang mempunyai mukjizat dan mereka tidak percaya surga dan neraka. Kedua, ajaran bahaya telah difatwakan sesat pada tahun 2000 bahwa ajaran ini bukan ajaran Islam. Antara penyelewengan ajaran ini ialah mereka mempercayai bahwa pengasas ajaran ini, Mirza Husain Ali, merupakan utusan Tuhan yang terbaru dan wahyu Tuhan masih ada hingga ke hari ini. Ketiga, ajaran Syiah telah difatwakan pada tahun 2014 bahwa ajaran ini bercanggah dan menyeleweng daripada ajaran Islam yang sebenar. Antara penyelewengannya daripada sudut akidah ialah mereka mempercayai Imam Syiah yang 12 adalah maksum dan mengkafirkan sebahagian para sahabat. Dan yang keempat, pahaman Wahabi telah difatwakan pada tahun 2016 bahwa pahaman ini adalah bercanggah dengan pegangan Ahlussunnah wal Jamaah yang menjadi teras kepada pegangan dan amalan masyarakat Islam di negeri Johor. Penyelewengan ajaran ini ialah daripada segi akidah mereka berpegang kepada pegangan bahwa Allah Subhanahu wa taala berjisim dan bertempat dalam mentafsirkan ayat-ayat Al-Qur'an dan hadis yang bersifat mutasyabihat, yakni kesamaran. Mereka juga menolak perbahasan sifat 20 yang menjadi teras kepada akidah Al-Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Pahaman ini juga mudah membid'ahkan perkara-perkara khilafiyah yang diamalkan oleh sesiapa yang tidak sepahaman dengan mereka. Selain itu, terdapat juga ajaran-ajaran lain yang sedang mulai masuk ke negeri ini, seperti ajaran Hizbut Tahrir, Milah Ibrahim, ajaran Yabi, layar bantara, cincin nafas, dan lain-lain. Bukan itu sahaja, malahan pemikiran liberal dan pluralisme juga mulai meracuni pemikiran umat Islam. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, oleh itu bagi membendung dan mencegah ajaran ini daripada meracuni pemikiran umat Islam khususnya di negeri Johor, maka umat Islam perlu meningkatkan kepahaman dalam ilmu-ilmu berkaitan akidah, khususnya dalam memahami akidah berlandaskan pegangan Ahlussunnah wal Jamaah.
Hal ini bertujuan supaya umat Islam dapat membedakan yang mana benar dan yang mana palsu. Sesungguhnya kesesatan itu boleh sahaja berlaku jika seseorang itu jahil, lalai dan tidak peduli dengan soal-soal yang berkaitan dengan agama, khususnya soal akidah. Maka pada kesempatan ini Mimbar telah menggariskan beberapa panduan agar seseorang itu tidak terjebak ke dalam kesesatan dan penyelewengan akidah. Antaranya ialah pertama, kita wajib mengakui bahwa Allah Subhanahu wa taala mempunyai sifat-sifat kesempurnaan yang tiada suatu pun yang menyamainya, terutama sifat yang menyerupai makhluk. Kedua, dalam mencari kebenaran, kita hendaklah berpegang dengan pegangan yang disepakati ramai, yaitu pegangan Ahlussunnah wal Jamaah. Ketiga, kita hendaklah meninggalkan sikap taksub kepada seseorang dan mengelakkan diri mengikut guru-guru yang pandangannya serta pahamannya berbeda dengan pandangan dan pahaman sebahagian besar pada para ulama. Dan keempat, elakkan daripada mempelajari Islam hanya dengan membaca tanpa berguru, dan belajarlah ilmu daripada guru-guru yang memiliki tauhid daripada pihak berkuasa agama. Dan yang kelima, segala pahaman dan ajaran baru yang mengelirukan adalah berhujung kepada pihak berkuasa agama bagi memastikan kesahihan dan kebenaran ajaran tersebut. Kesimpulannya, sebagai pengakhir khutbah pada kali ini, mimbar ini menyeru jemaah sekalian, marilah kita bersama-sama berpegang teguh dengan ajaran Islam yang berlandaskan pegangan Ahlussunnah wal Jamaah, aliran Al-Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah, dan menolak serta membalas ajaran yang menyalahi akidah Ahlussunnah wal Jamaah bagi memelihara kesetiaan agama Islam dan sekaligus mempertabatkan agama Islam khususnya di negeri Johor. Marilah berpegang kepada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-An'am ayat 153. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum 'an sabilihi. Dzalikum wasaqakum bihi la'allakum tattaqun. Yang bermaksud dan bahwa sesungguhnya inilah jalanku yang dianggap Islam yang betul lurus. Maka hendaklah kamu menurutinya dan janganlah kamu menurut jalan-jalan yang lain daripada Islam, karena jalan-jalan yang lain itu mencerai-beraikan kamu daripada jalan Allah. Dengan yang demikian itulah Allah perintahkan kamu supaya kamu bertakwa. Barakallahu wa lakum bil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu wa as-sami'un. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha al-'azim wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Fastaghfiruhu ya mawlal mustaghfirin wa ya nattaaqin. Amin. Ya muwaffiqat الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتوب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله. Alhamdulillah hamdan katsiran kama Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafara. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan sayyidul bashar. Sallallahu alaihi ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam anhu bi nadari wa uzun min qadar. Amma ba'd fa ya ibadallah.
ittaqullaha fima amar wa ta'an ma nahakum anhu wa nadar. Wahai Allah, ingatlah bahwa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara. Akhirat juga adalah sebenarnya tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksa api neraka. Allah berfirman dalam surah Al-Anjab ayat 56, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang bermaksud sesungguhnya Allah dan malaikat yang berselawat yang memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad SAW. Wahai orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah merahmati kalimat-kalimat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang maha suci ini radhiyallahu anhu. Setelahnya kepada bapak saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucunda baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri-putri baginda Sayyidatuna Fatimah Zahra dan lain-lainnya radhiyallahu anhunna, istri-istri baginda Sayyidatuna Khadiijah, Sayyidatuna Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhunna, kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut-pengikut sahabat radhiyallahu anhum, dan yang menuruti mereka itu dari semasa hingga hari kiamat. Allahumma muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, peliharakanlah akidah kami yang melandaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, pelihara, lindungi, jauhi dan selamatkanlah apalagi kiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami, dan umat Islam keseluruhannya daripada apa jua bala dan bencana, wabah dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakan kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke jalan-Mu, seperti pembayar zakat, pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, artinya kepada Hamzah Sultan Ibrahim bin Sultan Iskandar, Sultan yang diperkuat dari negeri dan Jazat Johor Darul Darul, kepada Raja dari Sofia bin Al-Mahmud Sultan Indonesia Permaisuri Johor, kepada Tutu Ismail bin Sultan Ibrahim Tutu Mahkota Johor, dan Cikwan Nusar Farida binti Mustamam, paduka putra-putra dan putrinya, kerabat-kerabat raja dan rakyat sekalian. Allahumma a'inal Islam wal muslimin wa aqlana عن سيئات والمشركين وكل من وعدوا للدين. اللهم اغفر لهم المسلمين وبالدين عن المدين وانصر على المدينين واجعل هذا البلد امنا مطمئنا محيا وسائر بلاد المسلمين امين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وذرياتنا وانصرنا واقم على الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
mustaqim.